Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í taqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 4 tut 35 ciq kèní 41 ciq vdòng taq kèní íe. Yesuí tìmà svng ngà nò we. Weni dvrø̀m høq vnà dvgvp Yesuí coqcv́nrì svng tìnúng kupaq svng nøngmaq léshàì a lò we. Wervt angmaq nø vsvng luksukrì kèní rv́lshì dá ngì Yesu rung we kùngshí gùm taq coqcv́nrì gø zv́ngshì nø ang nvng tiqdø leshìe. Dvgá kùngshírì gø cv̀ne. Wekvt nv̀mbø̀ng mvrù møt ráì nø tìmà pvlòng weí kùngshí gø tìí zǿng mv̀nshì lúngì. Yesu nø kùngshí nìyv́ng vgō mvkømshì nø yupme. Wekvt angmaqí ang svng dvshvtnò nø vkàngpèá vmv́nglv́m dv́nshàì we svng nàí mènøt nàshà ma a lò we. Wervt ang kùngshì nø nv̀mbø̀ng svng ngà nò nø tìnúng svng gø shø̀m wa èzø̀nlv́m vl bǿà kvt wela ngí shø̀má mì nø lùng mvwàá mì. Angí angmaq svng namaq pàwá wedv́ngte cèrènønge, namaq nø akvt høq kv́mnøt mèvlnøng ma a lò we. Iwe angmaq vtv̀ngshaq svreá mì nø nv̀mbø̀ng gø tìnúng gø angkà tà we nø yapè kagǿ í ma wa vrūnge. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq cv̀mré tuq gǿ dá we cv̀mré angmè tiq gǿ svng yv̀ngyv̀ngà. Tiqni taq cv́m vtv̀ng gø mòdòí zòngshí vtøp nø shì bǿì ke nøt lø̀mshìlv́m mvvl høq gvzà nøt dvtlv́m vhǿm yv̀ngà. Lòngcà tiq gǿ wa lví nìnø kadv́ngte dv́ng nøt zalv́m vl ma dvdvm gø mvrǿnshì nà íe. Abraham nø angcè tiq pè cèwà vda yv̀ngì. Inìgø gvrayí angcè pè svng shèrúngvtnò a lò ke nøt vní nøt mànøtshìshaq shòshò wa shvrúng yv̀ngà. Gvrayí nø pà gø wá dv́ngò we shì svng kaq gø dvzøn lú ngò we wa we kv́mjǿng kv́mà rvt shvrúng yv̀ngà. Kv́mnøt taqkèní gvray nøt í dø cà nò nø wàò we Abraham svng dv́nkà cí yv̀ngà dø ìshøt cí yv̀ngà we tvrà nøngmaq shvngbeí vsháshaq íe. Dèni gvray nø nøngmaq taqkèní kapà røtshì ma shòshò wa zí lúnlv́m tvlú èí bǿì ma. Gvrayí nø té nø té wa luqpø̀ng we ìshøt shóràlv́m ècàìe. Tá bǿshà we mòngkà taq tìnúng svng kàng Yesuí ngà nò kvt nv̀mbø̀ng gø nvr bǿà nø tìnúng gø shø̀má mì nø lùng mvwàá mì dø tiqdvchá nøngmaqò lvpat taq mvrùmè møt we vhú mì dvgvp gvray kaq vlǿmshàì nø gvrayí dvbvnglv́m rvt røtshì ràé wvng nø dvshat mvyønge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvt tø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlv́m. Rvgaq angni ang svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ mvlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m vtø̄l lúnge í ma. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ mvlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m vtø̄l lúnge í ma. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m vtø̄l lúnge í ma. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá cv̀mré rì nvng ceng we dvtøt tvle kà taq nø angpè nvng cv̀mré goqni cè shóngnøt vdønlv́m dang ang mvtuq 2 tut. Nøngmaqí ni vrv̀m wá rà we bv̀nlì rì taq dvzøm dvbvng ràe. Cv̀mré rì svng tìzv́r a we nø yòl we ínìgø ni vrv̀m dvzøm we dang nø angpè nvng angcè dvhø̀ vrv́m vrálv́m té vl zv́l we íe. Cv̀mré rì nø tì shǿlshì we rvtø̀ rì taq angpè maq tuqlv́m svng gvzá nøt vlǿmshì we í nø angpè nvng manshì nø gvcuk mvyǿ we íe. Vhø̄shì we màrshv̀m kèní mvkúnkún dvtan mvyǿ we íe. Vrá shóngshø̀ng we døngku pè maqe. Nøngmaq cv̀mré goqni cè rì nvng neí vyv̀ngke nø vhø̄shì nø dvtanlv́m vchvk we íe. Cv̀mré rì svng lèga rø dvtan we gø vchvke. Cv̀mré rì nø angmè maqò pvwá vdúng vl we dvgvp kèní angpè angmè níò kàrì svng cānshìlv́m nøt lúm we íe. Nøngmaq angpè rìí nø nøt byo we rvtø̀ dørø̀m shvni mvyupke mvshǿlrì shǿnalv́m vchvk mvdø̀ng nø mvgvzínrì lègarì rø shvngøt dvtan ràe. Cv̀mré rì nø pèmè maqò kà táò weí dvbù we íe. Wedø í we rvtø̀ taq cv̀mré nvng angpè dvhø̀ vtoq vtip we nø shóngnøt dvtan we íe. Cv̀mré rì svng bunlv́m wàí. Cv̀mré rì svng akvt akvt vbun nò we nø shóngnøt té loq we íe. Cv̀mré rì shvnvng taq rvtø̀ vrv̀m v́lna ràe. Wedø mv-í nìnø cv̀mré tiqpv̀npv̀n bø̀nvm ke nøt dvshàlv́m vhǿmshì longe. Nøngmaq angpè rì nø shø̀nggv̀n bv̀nlì taq di ke chø̀m svng tuq ra ke cv̀mré rì svng pàmvrà wá ràe. Bv̀nlì wá dá ngí chø̀m vrá tuq ra dvgvp dvbù mv̀rshv̀m dvtanshì nø bunna ràe. Wedø nvbun nò ke gvzà mvjòr we gø caq wa bv̀nnvm nø vmv̀ngvm we íe. Vrá nø shóngshø̀ng we døngku pè ma nøngmaq angmèò pvwá vdúng rám vl we rvtø̀ taqkèní kà shǿn ràe wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Nøngmaqò cv̀mré goqni cèrì nø angmèò pvwá vdúng taq vl we 15 shvla kèní angmè maqò kà nvng nvrø̀m vchúngshì we svng cíngò we íe wae. Wervtnø angmaq vsvng tiq gǿ í we svng dvtan we íe. Angmèò pvwá vdúng taq vl we 23 lvbán kèní cv̀mré goqni cèrì nø shø̀nggv̀n kèní vsvng rì nvng dvgá pv̀n kà angshaq rì svng tá lúnò we íe. Wervtnø nøngmaq døngku pèla angmèò pvwá shvnvng taq vl nø kà shǿnna ràe. Wedø angmèò pvwá vdúng rám vl we rvtø̀ kèní shøq bǿà mèpvng té ló ngì høq kà shǿn lvgún mvdaq we íe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè maqò kà nø cv̀mré rì nvng màvcv̀rlv́m ang mvtú ívm we nvng nøt mvbyolv́m rì svng shvyǿm ara we í rvt nøngmaq døngku pèla shvngbe nø nøngmaq angcǿ angcèrì nvng tvp wa vrv́m vrá weí cv̀mré rì svng angpè maqò mòngzø̀l we lúnlv́m dvpvt mvkuk dvdìlv́m wàí wang dvtit tvlē kà yayv́ng na lòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq, shvngbe kà svng koqà. Rvgaq tø̀mò dvjá lá yarì, lv̀ngdø̀m angni svng dvtúr mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀, vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀nbùng mvnshì. Nv̀m dvzv́m tuq rèí. Kàó Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe, Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng nvng nø nvng wáshà nø mèvwáshì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshí ròe ngà angní yuràí nà nø nvshà. Kàng Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe, Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng nvng nø nvng wáshà nø mèvwáshì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvngbe bvnà vshí ròe ngà angní yuràí nà nø nvshà. Kv́ngpè vzòng nvng nø nvng wáshà nø mèvwáshì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnà vshí ròe ngà angní yuràí nà nø nvshà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Boniface ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Germany mungdàn ò gvcā gvbà tiq pè í yà ngì we Saint Boniface nø AD 673 nǿng England mungdàn Grejidàn taq gvl yà ngà. Ang vsvk pungwà nǿng rvtø̀ taq angmaq chø̀m svng zaqlèwv̀ng tuq ráì we shvrúngshúrìò mòngkà lún bǿà mèpvng ang lvpat svng gvray bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m nøt rvtshì yà ngì. Ang nø Naslíng taq vl we Saint Benedict shvrúngshú zùng svng gong yà ngì nø weyv́ng øni zùng øpshú tiq gǿ bø̀n we høqshaq vl yà ngì. Kàru paqzí dang taq ang nø gvzà bø̀ngshv̀ng we tiq gǿí nø Latin dvcì kàru svng gø dvtøp a ráà pè gø íe. Shvrúngshúrì svng shvngøt dvtú we mòngkà bukrì mv́n yà ngà. AD 718 nøng taq nø shàbín koqkv́m pè Gregory vní pè taqkèní ang svng Germany móngdàn taq dvbùshv̀ng bv̀nlì svng shø̀rshú tiq gǿ ku dvzaqshìlv́m vmíng vkang zí yà ngà. Ang taqkèní cáng noq we tóng svng gvcvt nø Gutenberg shìgùng mvdv̀mø vl we Dübàò shànshér we angmaqò shǿngrì svng gø rømà yà ngà. Vsvng shvngbeí welòng nø ang svng cáng rìí dv̀m zí lú ngòe wa nø dvda mò we ínìgø ang kaq kadø gø gvcvt mvlú nò we rvt Gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì nø tiqni mvdv̀m tiqni téwa dvgùng dvbung lún daqà. Wedø angò dvbùshv̀ng bv̀nlì svng vpǿ shvri ngaò we ku shàbín koqkv́m pè Gregory shø̀m pè taqkèní ang svng Mainz myuq taq shvrado gvbà vyā svng dvngà yà ngà. Saint Boniface nø angò lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀ rì svng Netherland móngdàn taq vl we cáng noq tóng lvng vsvng rì kaq dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì svng dvzaqshì yà ngì. Weyv́ng øni AD 754 nøng taq doqgum wamà taq vl we rvtø̀ ngv̀nshà tiq mvdò taqkèní ang svng shaq nò nø lvpat be yà ngì. Weyv́ngø ang nvng tiqdø vl we lv̀mboqrì shvngbe gø lvpat zíshì yà ngì we í nø ang lvpat shì mvbe rvtø̀ lv́ng yà ngà we kàru bok nø angò shvwi vmat we í rvt dèni høqshaq roqga rò we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdàn nø ang tø̀ngmvn lò. Vsvng ngà èmv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng.